Tatang tatubulungak. Oh, agan anad kayo nga agama ah. Tatang, awang met na alat nga dumadara. Anang nga ron ti ilako ni nanang. Oh, adda kayon lakay. Wen bakit ada kaming? Yung nagliday ni tao ita? Awan na alami? Padasan tayo sa tidumawat pamindisyon, tiray na titaaw. Ni Apo Stella Maris. Sumalog tamanin anak ko. Umayat ti puloy ti angin na ngagapot baybay. O pili ang paso.